Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Bams TV. Hari ini Bams TV bolang mana, mancing lagi. Ini masih di daerah apa ini namanya ya? Lapak. Pokoknya di Kecopoan lah ya. Saya nggak tahu namanya. Saya menyusuri lewat sawah, terus bolang lewat sini ya. Kita mau coba di sini nih. Ini sepertinya spot perawan nih teman-teman ya. Jadi di sini, aduh sudah saya taruh. Sepertinya di sini ada kayak cekungan gitu ya. Kayak cekungan di sini. Ini berpotensi banget nih teman-teman. Mantap ini kayaknya nih. Ini spot perawan, yakin spot perawan. Karena tidak ada orang mancing teman-teman. Segini bagusnya nggak ada orang mancing. Yuk kita coba aja ya di sini ya teman-teman ya. Kita coba di sini aja nih. Wah, ya mudah-mudahan Bams TV yang merawanin ya. Oke, saya masih pakai joran andalan saya, Nahol Mania. Ya, ayo kita prepare dulu sebentar. Oke, kita coba udang pertama nih teman-teman. Kita kasih udang yang seger nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah, minta ikannya mbah ya, yang gede-gede mbah. Mudah-mudahan di sini ada ikannya mbah. Deket-deket aja lah. Gila brutal. Langsung teman-teman, gila. Apa itu? Saya ini lepas deh. Nawal kembang apa nawal hijau ini? Saya brutal ikannya teman-teman. Kita kasih udang yang besar. Mudah-mudahan dapat babon yang besar. Yo, brutal makanya teman-teman. Ayo tuh. Ini dia. Loh, kecil yang makan. Lumayan lah. Sip. Udangnya kepanasan rek. Jadi pasang lagi. Set. Lempar lagi dekat-dekat aja. Langsung teman-teman. Luar biasa ini spot. Mantap. Yuk kita coba lagi. Set. Lempar lagi. Oke, langsung si Ciloro. Ini dia. Gede. Babon. Alhamdulillah teman-teman. Udah jenong nih. Yo. Mantap. Dia jenong teman-teman ya. Mantap nih. Maskot Nolabang. Mantap rek. Biasanya spot kayak gini kasih udang mati aja mau nih. Coba nih ya. Biasanya udang spot ini tuh udang mati aja mau. Sini coba ya. Oke ya kan. Udang mati aja mau teman-teman. Mantap. Macan. Pasang lagi udang mati nih. Set lagi. Oke, langsung kan si Ciloro telur ini lagi tuh. Baby, kena mata ya. Bungkus. Oke, pasang lagi. Set. Ayo. Oke, terus. Ini dia. Jenong-jenong teman-teman di sini. Tuh, jenong-jenong. Berarti ini udah
keturunan lama ini. Belum pernah ada yang mancing di sini kayaknya nih. Oke, kita lempar agak jauh teman-teman. Di sini cowarang tok itu. Sana aja. Oke, ada respon teman-teman, ada respon. Yuk, terus siji, loro. Terus. Ini dia. Alhamdulillah. Kita lempar yang jauh aja teman-teman, ya. Mantap. Pasang lagi. Di sini cowarang tok rek. Kita lempar agak jauh. Di sini nih, wah, sangkutin terus. Yuk, terus oke. Siji, loro, telu, ini dia. Oke, mantap. Coba lagi. Set. Ya. Langsung dong. Ayo dong. Oke, siji loro telu, ini dia. Gede. Mantap kan, gede kan. Luar biasa. Mantap teman-teman, ya. Jus gandos pokoknya. Maskot. Pasang lagi. Set. Lempar lagi. Yuk. Langsung kah? Ayo dong. Masih adakah? Ayo. Oke, langsung siji loro telu. Gede lagi. Wah, sarangnya di sana teman-teman. Mantap. Masih ada kah? Oke, sepi teman-teman, sepi. Kita geser. Oke teman-teman, kita geser ke sini aja nih ya. Dekat sih, cuma sekitar 5 meter 6 meter sini ya. Oh, ini kayaknya kepanjangan juga nih. Kita pakai 2 ros saja. Dekat sekali teman-teman. Spotnya nih. Sini aja nih. Langsung direspon siji loro telu. Sembrono. Wah, kurang banyak dikit. Deket gini loh teman-teman. Ada penampakannya. Ya, pasang lagi. Set. Ayo. Oke, langsung babon. Wah, mantap. Tak kira babon mangannya brutal. Malak teman-teman. Oke, pasang lagi teman-teman. Carangnya bisa bersihkan tuh, ya. Set. Mudah-mudahan masih ada nih. Nyangkut terus. Carangnya tak bersihkan sampah-sampahnya. Ayo, mudah-mudahan masih ada. Ayo dong. Diki. Masih ada kah? Masa buyar tak bersihkan carangnya. Ayo. Oke, masih ada siji loro telu, ini dia. Masih ada teman-teman. Sit. Ayo. Ini dia. Set. Masih ada kah? Ayo dong. Ayo, oke, siji loro telu, ini dia. Wah, masih ada carangnya nih. Ini sarang-sarang lawas nih. Biar bersih sekalian. Oke, pasang lagi. Set. Ayo. Oke, siji loro telu, ini dia. Mantap.
kita pasang lagi, kita coba lagi ya. Set. Dekat-dekat aja. Set. Oke, terus. Maklep dulu, boleh bawa masuk, boleh. Asal dibawa, jangan dibawa ke carang, ayo. Terus bisa loro ini, siji, loro, telu, ini dia. Wah, babon ternyata teman-teman, mantap. Nah, hijau, mendung teman-teman, mau hujan. Ya. Kita mau ringkas saja, ya. Udah sore, ayo. Ikan terakhir, ayo. Ayo dong, mesti lah ikan terakhir lu, wah mau banget. Oke, terus si ciluruk, ini dia, lepas. Oke lah teman-teman, gitu aja ya, udah mau hujan, udah sore, saya harus pulang. Sampai jumpa di lain kesempatan. Jangan lupa di subscribe teman-teman, di like dan di komen ya videonya Bang Siri. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekibro.